Ananeviy gutsul ve qırımtatar örnegi, elyapma emmalengen savutlar. Episi bularnı Ankaradaki halqara yarmalığında körmek mümkün. O, fevralniñ onuna qadar devam etecek. Dünyanıñ 30 memleketinden kelgen iştirakçiler arasında Ukraina çölmekçileri Mariya Grinük ve Rustem Skibin. Olarnıñ aytqanlarına köre, tecribeli adam içün qadimiy örnekler qırımtatar halqı ve gutsullarnıñ tarihını añlata. Er bir örnek timsaliy ve usta tarafından istinanen seçip alınğan. Ця традиція вже на, в Карпатах. Bu ananege endi 300 yıl bardır. Bizim üç tüslü çölmekçilik mahsulatı. Ustalar öz mahsullarında tasvir etken resimler tarihımıznı köstereler. Ve bu bizim çölmekçilik mahsulatımıznı digerden farq ete. Bezetüv usulı ise ğayet ağırdır. Для меня Men içün bu qırımtatarlarnıñ medeniyeti örnegi ananelerini aqqında tarif etmek ve diger ustalarnen ve ziyaretçilernen qonuşmaq içün bir imkândır.